tiv nag ces yus kuj tiv yus as. Tsis noj siab phem. Twb xav hais tias tuaj tiv nag puas hlub yus yeej tsis hlub yus. Sis Looj, koj yeej tsis hlub kuv, koj yeej tsis nqa kaus tuaj kuv kwv li puas yog? Nkauj Cua, koj twb xav tiv nag, koj tseem hais tau nqa kaus tuaj koj kwv dab tsi na? Sis Looj, kuv sim hais koj puas hlub kuv, koj puas nqa kaus tuaj kuv kwv, tab sis mas koj twb tsis hlub kuv li os. Hlub dab tsi na, yus xav tiv nag kom luag hlub yus. Me ntxhais, me ntxhais, ces koj yuav ntsoov ua luaj li na, es yog koj muaj dab tsi qhia niam os. Niam, kuv xav hais tias kuv lam yuav los xav, tsam kuv yug kuv tej me nyuam tsis muaj leej twg pab kuv. Ua li mas me ntxhais Nkauj Seem, yog hais tias koj kam mus yuav los xav no ces koj txiv wb tsis nyuaj siab los? Es kav tsij mus yuav los xav, lwm hnub muaj qhov nyuaj los xav thiaj pab tau koj nawb. Vim tias los xav muaj txiaj ntsig rau koj txiv wb heev li os. Yog koj kam yuav los xav lawm ces koj txiv wb yuav tso xov mus kom los xav tuaj yuav koj sai sai me ntxhais, tsam ib pliag koj plab me nyuam loj zuj zus thaum ntawd ho yuav txaj muag. Ua li os niam, neb tso xov rau los xav lawm los mas. Ua li me ntxhais Nkauj Seem, txhob nyuaj siab los, koj txiv wb mam li tso neeg mus hais los xav lawm kom lawv tuaj yuav koj mog es kav tsij los ua. Tas lawm noj mov thiaj muaj zog hos me ntxhais. Sis Looj, ntshe koj yeej tsis tau nrhiav kuv lawm tiag. Kuv lam mus ua siab yuav los xav, ob peb hnub es yug wb tus me nyuam thiaj li muaj neeg pab kuv. Ab Nkauj Seem, koj kawm ntawv li cas xwb cas koj mus kawm ntawv ntev luaj li os? Thaum twg koj mam li los Nkauj Seem? Ub me tub, cas twb los koj siab qhuav xwb. Txiv, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv nco nco nyab xwb os. Os, txhawj txhawj me tub, twb yog tau nyab tam sim no, koj yawm txiv tso xov tuaj lawm na, hais tias kom wb cia li mus coj nyab los no lauj, nyab los txog lawm no ces txhob nco nco lawm lauj, thiab txhob nyuaj siab, kav tsij npaj, ib pliag kuv mus tom hlob lawv kom hlob coj nej mus, ces mus txog ntua ces ua tshoob ua kos ces los kiag xwb ntag os. Li ntawd tiag no txiv? Ua li mas txiv. Li ntawd no rau qhov yeej qhaib tag puag nram ntej lawm, yeej tham khov kho lawm ces mus ces cia li mus tos kiag mus ua tshoob ces los kiag xwb na. Txhob ua zaum ntev ntev ntau ntau tej no, kav tsij mus npaj hu neeg, tag kis ces hlob nej yuav mus coj ntag os. Ua li mas txiv. Ntawd na, los npaj lauj, los npaj kuv mus tom hlob lawm, mus nrog hlob tham, kom hlob mus ua mej koob no. Ua li txiv. Yuav tau poj niam tiag tiag lauj. Nkauj Seem, zaum no wb yuav sib tau lawm os. Nkauj Cua, kuv xav hais ib lo lus rau koj, koj txhob txwv kuv na. Sis Looj, muaj dab tsi koj hais li ko rau kuv? Nkauj Cua, kuv yuav pais caum tub xeem qab. Sis Looj, yog hais tias koj mus caum tub xeem qab xwb ces kuv tsis pub koj mus li os. Nkauj Cua, ntawm koj kuv wb, kuv ntsia zoo ib yam nkauj muam Nug Nug xwb. Wb niam wb txiv lam muab sib qhaib xwb, kuv yeej tsis tau nyiam thiab tsis tau hlub koj, es thov koj zam txoj kev rau kuv thiab. Sis Looj, kuv zam tsis tau kev rau koj. Nyob li ntawm koj, koj thiaj xav tias wb yog nkauj muam nraug nus xwb. Nyob li ntawm kuv, kuv tsis tau xav tias wb yog nkauj muam nraug nus. Yog hais tias koj mus caum tub xeem xwb ces koj npau suav xwb os. Ua cas yuav nyuaj tag npaum no, yeej tsis muaj tus pom txoj kev hlub li. Yuav ua cas thiaj mus cuag tau tub xeem? Npawg Nas, kuv pais caum tub xeem, tab sis mas kuv niam thiab Nkauj Cua lawv tsis pom zoo li, es koj sim nrog kuv xav thiab yuav ua cas? Tsis Looj, yog koj hlub thiab nco tub xeem tiag, tsis tas qhia lawv paub li, cia mus xwb yeej tau. Npawg Nas, kuv yeej xav ko thiab, tab sis mas kuv tsis pom qab kev yuav pais pem lawv zos, kuj nyuaj rau kuv kawg li thiab npawg Nas. Npawg Tsis Looj, koj tsis mus koj cas pom, ces nyob ntawm yus qhov ncauj xwb. Ua yog lawm npawg Nas, yog li kuv pais caum tub xeem qab, yog tias koj nyob no kuv niam thiab Nkauj Cua lawv tuaj nug txog koj no, koj txhob qhia tias kuv pais caum tub xeem qab na. Ua li mas npawg Sim Looj, yog mus ces ua zoo saib na. Ua li npawg Nam, ntawd ces kuv npaj xwb ces kuv pais npaj kuv pais ces kuv pais os. Cuag na, hnub no tuaj mas Cuag Paj Xoom rov qab tuaj nrog koj sib tham khwv txog ntawm tus ntxhais tau sib teem tseg sib qhaib tseg ntawd lawm es yuav tuaj tos tus ntxhais mus ua nyab hnub no no na. Ua li los mas Cuag, ntxov thiaj li los yeej yog nej neeg lawm ces hnub no nej tuaj txog lawm ces yeej yuav muab rau nej xwb os. Cuag, yog koj hais li thiab ces kom cov hluas npaj noj npaj haus lawm xwb rau qhov txog caij li peb sib teem tseg na yog. Ua li ntawd los mas. Li ntawd na, kuv mus nthe cov hluas tso yog li ntawd na. Me ntxhais Nkauj Seem, tsis txhob quaj lawm mog, nws muaj nws lub neej xwb, kav tsij rau rau siab mus khwv yus lub neej kom zoo. Lwm hnub es koj niam thiaj muaj chaw vam thiab koj niam yug tau koj ib leeg xwb nawb. Yus yeej paub tias yus zoo li cas lawm, ntxawm zoo cas los siab ntev os. Ua li os niam, kuv tsis mus los yuav ua rau kuv txiv neb poob ntsej muag, ces kuv mam li mus. Me ntxhais, kav tsij mus ua lub siab nuj ntev nawb. Koj yeej paub hais tias koj zoo li cas lawm, txawm lawv cem los koj tau ua me ntsis. Koj txiv wb yug tau koj ib leeg xwb, wb cia cia siab rau koj nawb. Ua li os niam. Nyab, txhob quaj los, mus nrog peb nyob peb yeej hlub koj xwb. Me ntxhais, tsis txhob quaj los, kav tsij mus nrog lawv ua lawm sab nraud. Yus yog ib tug ntxhais xwb, yus tsis muaj ib qho los yeej muaj ib qho. Yus mus lawm ces kav tsij txiv txiaj xwb mas, pais kav tsij mus nrog lawv ua lawm os. Pais neb na. Hau, tsis pom koj niag tub li lawm, koj niag tub tsis yog mus pem phauj lawm los? Es kuv niam paub, kuv niam pom ua cas los ua tag. Yog tsis pom ces yuav tsum mus pem phauj lawm xwb ntag na. Thaum na, lawv tub xeem qab lawm xwb ntag. Yog kav liam, pheej qab, mus nws mus nws puas choj. Txawm yog mus nws mus nws los yeej tsis pub nws yuav na. Yuav thiab tsis yuav los puas choj, hais tsis tau lawm, tawv dhau lawm. Kav liam, muaj plaub muaj ntug nws mam ev nws. Tsis tau li os, tsij mus nrhiav saib yog puas yog mus pem lawm. Yog mus nrhiav os. Os, ntsej muag tub Sim Looj no, tsis pom nws tej khaub ncaws tsis pom nws tej hnab tas li lawm, yeej yog lawv tub xeem qab mus pem phauj lawv li xwb lauj. Os, xyov li cas lauj. Hau, Sim Looj twg os, cas tsis pom Sim Looj na? Niag Nkauj Cuag, twb yog Tub Nas lawv cov kwv tij noj tshoob no deb deb, Tub Nas tsis tau luag, Tub Nas kom Tub Sim Looj ua Tub Nas luag mus los. Los hau, es Sim Looj mus ntev os? Tsis paub li os, xyov mus tsawg hnub li os, tsis tau mloog. Yog koj tsis paub ces kav liam. Li ntawd. Yog tias pab tshoob xwb na, yog kuv paub tias koj mus raws tub xeem ces kuv yeej tsis txaus siab kiag na. Tus niag tub Sim Looj no tsis txim txiaj kiag li na. Tub Xeem, koj nyob rau zos twg os? Kuv puas yuav tuaj nrhiav tau koj li os? Tus muam, thov txim, txoj kev no puas txoj kev pais pem lub zos Roob Suab? Yog koj es koj tuaj mus pem peb zos los? Es lub zos no yog zos Roob Suab los? Yog koj. Ntawd ces ua tsaug. Tsis ua cas. Ua cas muaj ib tug tub hluas txawm txawm tuaj peb zos ne, tsis yog tuaj nrog lawv noj tshoob ho. Sim Looj, ua cas kuv los ntev npaum no, koj yeej tsis tuaj nrhiav kuv li os? Kuv ua siab mus yuav Los Xab lawm. Ntawm wb tus me nyuam ces kuv mam li coj mus tu nyob ntawm kuv xub ntiag xwb los yeej cuag li kuv tau koj lawm. Yog tias lwm tiam muaj tiag no, kuv mam li los hlub koj. Koj puas paub hais tias hnub no yog kuv rooj tshoob? Kuv tu siab tshaj plaws li os. Rooj tshoob no, kuv yeej txwm xav tias yog koj thiab kuv ib rooj, tiam sis mas hnub no nws ho tsis yog lawm. Sim Looj, kuv mam li nco koj mus rau tiam tshiab os. Nyab, ua cas koj ho twb tuaj quaj no? Tsis muaj dab tsi os. Nyab, yeej paub tias koj muaj kev nyuaj siab ntau, txawm li cas los tham qhia rau kuv tau mas. Yog kuv, hnub no yog kuv rooj tshoob, kuv tu siab tshaj plaws li os. Nyab, hnub no twb yog Los Xab neb rooj tshoob, tsim nyog koj yuav zoo siab na, cas koj ho tu siab os? Paj Kub, koj yam lawv li mus, kuv tham qhia koj, tsam muaj ib hnub Los Xab paub os. Nyab, txawm tias kuv yog Los Xab tus muam los kuv yeej tsis qhia lawv paub li os, muaj dab tsi qhia rau kuv tau mas. Paj Kub, yog hais tias yog koj rooj tshoob es tus neeg koj tsis hlub, koj puas tu siab? Nyab, yog yus rooj tshoob ces tsis yog tus yus hlub, tsis hais leej twg los yeej tu siab ib yam os. Es txhob quaj lawm, twb yuav txog txaj sawv kev los wb mus tsam Los Xab lawv tsev tsev os. Nyab, txhob quaj lawm, mus. Sib hlub ib zaug, tsis tau los ua kuv li, vim kuv kuj muaj ntxhw siab. Sim Looj, koj tuaj los? Tuaj. Tub Xeev, nej pem ua twg tshoob los? Sim Looj, cas koj yuav tuaj koj ho tsis ntxov tuaj? Hnub no ces twb yog kuv rooj tshoob lawm, es koj tseem tuaj mus dab tsi? Ua, Tub Xeev, koj hais dag hais tiag? Sim Looj, kuv hais tiag tiag. Tus nus, no yog peb tus nyab, peb twb yuav los. Tub Xeev, cas zoo no, cas koj tsis ua siab ntev tos kuv tso. Sim Looj, kuv twb tos koj ntev los no, koj twb tsis tuaj ces koj ua siab rov qab os. Tub Xeev, koj hais dag kuv xwb, yog tias koj tos kuv tiag no, koj yeej tsis kam yuav Los Xab li os. Sim Looj, thov txim os. Tub Xeev. Tus nus, koj ua siab rov qab mus tsev na, tus no yog peb tus nyab lawm, peb tsis tso rov qab rau koj los. Tub Xeev, wb ces tseem yuav tag no xwb los, cas kuv yuav khuv xim koj luaj. Tub Xeev, zaum no kuv tuaj coj tsis tau koj, koj mus yuav txiv ces ntshe kuv ceeb laj mus nrog luag ua neej mus txog hnub laus os. Tub Xeev, ntshe kuv pom ob tej qub chaw uas koj pw thiab koj zaum koj hauj lwm, ntshe kuv nco koj mus tas ib sim neej os. Txawm li cas los koj twb yuav txiv ces thov kom luag hlub hlub koj nawb. Yuav plam koj mus ua luag tug, ntshe koj mus muaj dua tus tshiab. Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no nej rov qab los koom nrog kuv, ces kuv yuav yog ib tug los qhia nrhiav nyiaj xov tooj muaj tseeb na. Txawm hais tias nej xav tias muaj tseeb thiab tsis tseeb los nej twb tsis poob ib npaj ib kis los yog 1000 tawm mus rau hauv no. Hauv no tsuas yog siv nej lub zog kom ua kom tau xwb. Yog hais tias nej tsis ntseeg los kuj puas chawj, yog nej ntseeg no ces los nrog kuv nrhiav nyiaj online nyob rau hauv YouTube no na. Kuv ntseeg tau hais tias yog nej raws kuv tau li uas ib ob lub hlis li no na yom, ces nej yuav tsum nrhiav tau ib qho chaw los yog nrhiav tau ib lub online twg mas nej yuav tsum txhais tau hais tias nej yuav tsum nrhiav tau ib lub online twg li uas nej nyiam thiab raws li nej txoj kev ntshaw es nej yuav raws nws mus nrhiav nyiaj na yom. Ces ntawm no ces kuv los qhia txog ib lub uas nrhiav nyiaj online uas yooj yim tshaj plaws na. Lub no ces kuv ntseeg tau tias lub no yog lub yooj yim tshaj plaws na. Ces kuv yuav qhia peb mus rau hauv lub no. Yog tias nej xav uas nrhiav nyiaj hauv lub no no ces hauv sab hauv qab uas kuv lub uas mô tả video na, kuv mam li tso tus đường link nyob rau sab hauv es nej nrog kuv mus peb tải los es peb đăng ký na yom. Ces peb kuj nrhiav nyiaj saum no yooj yim kawg nkaus. Kuv ntseeg tau tias lub no yog lub nrhiav nyiaj yooj yim tshaj plaws txhooj puag thaum ub txog thaum no na. Thaum ntej los txog tav no ces lub no lub nrhiav nyiaj yooj yim tshaj plaws, yog ib hnub yog tias ib tug neeg rau rau siab ces nrhiav tau 10 đô la. 10 đô la no no ces nej tsis paub tias 10 đô la tau ho ntau nyiaj Việt Nam đồng. Ces 10 đô la no ces tau muaj uas 200 ntau na, 200 ntau Việt Nam đồng na yom. Ces nws kuj txhais tau hais tias kuj npaum yus mus ua ib hnub ua dag ua zog lawm thiab. Os, mas nej nyob tsev nej tsuas yog kov kiag lub no xwb. Ces hnub no ces kuv yuav los qhia txog lub uas ntawm no na. Lub uas kuv yuav qhia peb sai sai tam sim no npe ua Marketing Mode. Ces lub no na, lub Marketing no na. Ok, ces tam sim no ces peb mus hauv lub no. Tsis yog, yog lub uas click class no na. Lub uas kuv los qhia peb nrhiav nyiaj ces yog lub click class no na. Nej pom sab saum uas puag saum no na. Ntawm no kuv muaj 1 đô, 1,4 đô txhais tau hais tias muaj nto tias 40,000 nyiaj Việt Nam đồng lawm na. Lub no ces nws yooj yim tshaj plaws no yom. Yog hais tias nej qhia rau ib tug uas nws los hauv no, nws raws nej txoj đường link los hauv no ces nej yuav tsum tau uas ib co xab, cov xab no na. Ces nej yuav tsum qhib cov xab no ces tau nyiaj. Ok. Qhov thib ob no ces nej xyuas video tau nyiaj na, nej pom kab uas teem tsoob hauv no na. Kab no na. Yog tias kuv xyuas tau ib fiab 40 ntau ntsais ces kuv kuj tau ib lub xab thiab, ib lub xab qhib nyiaj thiab. Ok. Sab tom no ces yog cov feeb xwm uas yog cov uas txhais tau hais tias yog cov coin na, coin na. Ces cov coin no na, ces kuj txhais tau tias yog nyiaj cuav na, nyiaj cuav tiam sis mas pauv tau nyiaj tseeb na, pauv tau nyiaj tseeb na. Kuv 1613, qhov nyiaj cuav ntawm no mas kuv muaj tias 1613 daim na yom, los yog 13 lub na yom, ces pauv tau nyiaj uas Việt Nam đồng ces pauv tau uas 375 đồng. Os, li no na, yog thaum nej uas muaj tau 100,000 uas daim nyiaj no ces nej pauv tau 1 đô la nyob rau hauv no na. Yog tias nej xav qhib uas ntawm no na ces kuv yuav tso uas kuv yuav qhib lub no rau nej saib na. Yog tias nej tsis xav đổi, nej tsis xav pauv, nej yog tias nej ua tau ntau ntau no ces nej pauv saum no los kuj tsheej mas nej yuav cov uas nej yuav xab los qhib los kuj tsheej. Nej saib na, tam sim no ces kuv muaj 1600 nyob no no, ces kuv yuav qhib lub no, lub no tau 0,2 đô la ces kuj txhais tau tias yog tias qhib tau 0,2 đô la ces kuj muaj tias 0,2 đô la ces kuj muaj 4,000 na. Ces tam sim no kuv qhib lub no na, ces kuv yuav tso qhib lub no rau nej saib na. Ntawm no yog kuv pauv nyiaj đô la lawm, kuv pauv nyiaj đô la lawm xwb. Kuv muab los pauv nyiaj đô la lawm. Ces nej xyuas video los tau xab, ho nej uas qhia kom lawv los hauv lub no los nej kuj tau xab thiab. Thiab uas tus neeg uas kuv qhia nej los na yom, ib yam li kuv na yom, ces kuv qhia nej los na, ces nej yuav tau 1 đô la, yog nej ua raws li kuv uas qhia nej los ces nej yuav tau 1 đô la na, 1 đô la. Ho yog kuv ces kuv yuav tau ib lub xab los qhib, tiam sis mas kuv lub xab na mas kuv yuav tsis tau npaum 1 đô la na. Kuv yuav tau tias 0,2 đô la nyob no xwb, ces kuj txhais tau tias kuv tau uas muaj 3,000 4,000 Việt Nam đồng li no. Ces uas txoj kev uas yuav nkag los hauv lub no ces kuv muab tso rau hauv uas sab hauv. Tsis tas li na, qhov ntawm no tseem muaj uas ntawm no yog ib co, nej pom ntawm no los tsis tau, ntawm no ces yog ib co trò chơi na, los yog ib co chaw ua si ntaus phaib los yog yug ntses. Nej mus hauv no. Ok. Uas qhov uas nyob hauv no ces kuv kuj nyuam qhuav los thiab xwb tiam sis mas kuv qhia rau nej tias ob yam nrhiav tau nyiaj hauv no na. Ntawm no ces yog ntaus phaib, mus lub tim ob no ces ntaus phaib na. Ok, txhais tau hais tias ntaus phaib hauv no ces koj yuav muab uas 400 lub nyiaj cuav mus ntaus los yog yuav xuas 200 los 100 na, tiam sis nej nyuam qhuav los ces kuj muaj 100 xwb, yog nej ntaus es nej yeej no ces nws mam mus loj zus loj zus loj zus na yom. Ces kuj txhais tau hais tias yog thaum nej ntaus txog ntawm lub no lawm na ces yog nej rau rau siab ntaus ces ib hnub nej yuav tsum nrhiav tau qhov ntaus nyiaj tiag na. Nej tsum nrhiav tau nyiaj ntau kawg. Qhov ntaus phaib no no ces kuv yuav sim ib lub rau nej saib os. Haj nyem tseem tos neeg na, tag nrho cov no ces ib huam yog neeg na, tsis yog uas tias robot na, ib huam yog neeg na, ib huam yog cov neeg uas mus nrhiav nyiaj hauv no na. Ok, tam sim no ces lawv faib phaib lawm os, ces kuv tus xya thiab tus yim, ces tam sim no ces kuv raws lawv, kuv zuaj raws lawv na, ces kuv zuaj txhaum lub uas tso pov tseg lawm. Kuv mam rov qab ua dua ib vav rau nej ntsia na. Ok, tam sim no ces tus plaub thiab tus rau, nws yuav faib uas ib zaj phaib los ntawm no na, ces nej saib os. Ok, ces kuv tsis muaj uas cov ntawm no lawm ces ib yam li uas los thawj peb tug ces yus tsis muaj lawm ces yus tias mus los kuj zoo, tsis mus los kuj zoo na. Npaj no ces kuv swb lawm, kuv yuav tsawg kom txog thaum twg kuv muaj ib npaj yeej ces kuv thiaj li qhia tau rau nej. Kuv ntseeg tau tias npaj no ces kuv swb lawm. Kuv swb lawm. Tus cuaj thiab tus plaub na. Npaj no ces kuv kuj tsis muaj lawm thiab tiam sis mas kuv mam raws thiab. Tus kheb kuv tsis muaj thiab. Cas tsis los ib qho cov kuv zoo qhia rau nej li cas yus thiaj yeej. Tshav no ces nws kuj tso tseg ces kuv kuj yeej lawm thiab, nws pov tseg lawm na. Tshav no ces yog nws los tus rau ces kuv thiaj yeej os, yog nws tsis los tus rau, saum no na yom, ces nws yuav los tus rau ces kuv thiaj yeej na yom. Yog nws tsis los tus rau ces kuv kuj tsis yeej lawm thiab. Tus ab los kuv kuj tsis yeej lawm na, yog tias nws yuav los tus rau mas kuv thiaj muab 5 6 7 8 9 os. Li no mas kuv thiaj yeej. Yog tias nws tsis los tus rau mas kuv swb lawm, tshav no ces kuv kuj swb lawm. Kuv ntseeg tau tias kuv kuj swb lawm. Os, kuv yeej na. Kuv swb lawm, kuv swb lawm, nws muaj ob tus yim na. Ntawm no ces kuv qhia rau nej kiag, nws muaj ob tus yim ces nws yeej. Koj yuav muaj peb tus plaub thiab, tus peb thiab tus plaub ntawm no, yog tias nws los ua ob tus, nws los ib tus peb thiab ib tus plaub nyob rau sab saum no thiab ces koj thiaj li yeej tau. Los tsis yog li ces nws yuav tsum los tus ob, tus tsib, tus rau, tus xya, tus yim ces koj thiaj yeej tau na. Ces nws kuj yog li no xwb. Os, yog tias nej leej twg tsis tau paub ua los nej los hauv no nej ntaus ib ob vav ces nej paub lawm, los yog 10 puas vav no ces nej paub lawm na. Qhov ntawm no ces kuv yuav ua kom kuv swb tas kiag ces kuv thiaj li rov qab tawm los qhia rau nej. Kuv ua kom kuv swb tas kiag na. Tshav no ces kuv swb tas kiag lawm na, ces kuv yuav tawm los qhia rau nej nrhiav dua, mus ua dua ib lub thiab. Lub no ces yog lub yug ntses na, yug ntses ces nej zuaj los no. Nej saib na, tam sim no ces kuv muaj plaub tus ntses, ces kuv yuav pub nws noj ces kuv yuav los zuaj lub no na. Tam sim no ces cov ntses kuj los noj lawm, muaj ib tus ces nej saib na, tus no ces 0.2 dollar nyob ntawm no. Tus no yog kuv muag, tam sim no yog kuv muag ces kuv muag tau uas 0.12 dollar na. Ntawm no na, tiam sis mas kuv tsis muag na, kuv rov qab pub rau noj. Tam sim no ces nws tau cov no na yom. Ces kuv khaws mus rau sab saum no ces kuv yuav mus yuav cov no. Yuav ub yuav no, yuav qhauv los yog yuav ntses. Yog nej xav yuav ntses no ces nej kuj muaj chaw qhiav rau nej yuav ntses. Cov ntses nej yug, yog thaum uas nej yug nws level kaus kaus loj loj siab siab lawm ces nej kuj muag tau nyiaj na, muag tau nyiaj dollar na yom. Ces kuv tsis tshua xyeej thiab vim yog kuv tsis tshua ua thiab, kuv los ces kuv tsuas los xyum ua ib ob lub video ne, qhib ib ob lub hauj ib hnub ne, es kuv thiaj li tau ib ob dos, 1 dollar los yog 2 dollar li xwb. Ntawm no ces kuv qhia nej mus muab txiaj, muab txiaj yooj yim kawg nkaus na. Muab txiaj ces tsuav yog nej muaj ib daim them uas nws haj na yom, ib daim them los yog ib daim khob txhiv txiaj nram yeej haj na yom. Nej yuav nrog kuv los nrhiav nyiaj online ces ua ntej ces nej yuav tsum mus nrhiav ua ib daim them online na yom. Ces kuv mam qhia rau nej mus ua ib daim them online zoo li cas thiab yuav dab tsi. Ces kuv mam li yuav qhia rau nej rau lwm lub video. Ntawm no no ces yog nej txaus 10 dos, lauj 10 dos, lauj uas 15 dos. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias yog nej ua tau lawm es nej tsis tau tau tias saib kuv lub no na yom, ces kuv qhia rau nej hais tias nej lauj 10 dos mas yog nws yooj yim los tag nrho na, los sai tag nrho. Uas 24 lub tim tsoob ces 10 dollar tau los txog rau hauv nej daim khob uas txhiv txiaj lawm, ces nej kuj mus txhiv txiaj lawm xwb. Li no xwb nws yooj yim kawg nkaus. Ho yog uas kuv yuav los qhia txog ntawm kuv tus npawb uas nej yuav los hauv lub no na yom, es nej tau 1 dollar na yom, ces tus npawb, kuv saib seb.